Dzień dobry, cześć i czołem, pytać skąd się wziąłem. Jestem Wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, a w domku radio, światło, gaz, więc zaśpiewam jeszcze raz. Jestem Wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, a w domku radio, światło, gaz, do windy wsiądę raz. Dobra, dość tych popisów wokalnych, witam się z wami ponownie w kolejnym odcinku z Mass Effect 3 Leviathan. Gorzej ci, Mikołaj? Trochę. Trochę, ale tylko trochę. Machniemy sobie jakiś ładny outfit na kolejną misję, żeby nie było tak, że jesteśmy tacy podstawowi. Zwyczajny strój. Gwiezdne wojny? Gwiezdny pirat? Normalny? Takiego sobie weźmiemy, taki. Shepard. Uderz mnie swym promieniem. Dobra, tułów, mamy tułów, rękawice, mamy rękawice. Ja wręcz nie walczę. Oczojebny odblaskowy. Myślę, że taki raczej mat. Mat. Ha! Nie, taki oszczędny niech będzie. Niech nie będzie taki, ojej. Nie będzie znowu takiego przepychu. Fajny będzie taki niebieskawy. Dobrze. Jak to en face wygląda? Zmachniemy czarny. Światła rzucimy takie niebieskawe. O! Jest moc! Intergalaktyczna impra. Dobra, na misję panowie, panie, zwierzęta. Pizga. Pizgo trochę. E-mail. Spotkajmy się w Czyśćcu. W Czyśćcu? Nie mam czasu na spotkanie w Czyśćcu, kobieto, sorry. Mamy lecieć do gabinetu doktora Brysona. Po raz kolejny. Opuścisz orbitę, daj już spokój. Balor, przecież ten bobr. Nieśmiertelny motyw z mapy. A, wróć do doktora laboratorium Brysona. Poszli. Dobre. Oczywiście. Cytadela taka monstrualna, taka piękna. Co nas dziś czeka? Co nas dziś czeka? O! Szymon, jesteś tak ładny. Prawie jak ja.
Magiczna kula z mango. Using Garneau's data, I should be able to accomplish this without difficulty. Haha, jaka mądra. A to ci niespodzianka. Damn thing's been here the whole time. Why weren't we affected? Perhaps the amount of time spent near the artifact is key. After a certain duration, it affords Leviathan an impressive mind control capability. I'd call it dangerous as hell. Bryson's assistant tried to kill me. Perhaps Leviathan was controlling him to protect itself, diverting people away from its trail. Maybe. It just shows we don't know what we're dealing with yet. Despite the risk, this artifact remains our only link to finding Leviathan. No? Perhaps we could find more information about it No? in the lab. Really? Agreed. Bryson's team might have turned up something we missed. I'll look around. Rozejrzę. Ktoś pisał, że mógłbym tą główkę wziąć na statek? Jakbym jej nie rozwalił? They were testing the artifact for energy emission. And found nothing. Spokojnie, bo się spalisz. Still, Anything interesting about the artifact structure? it is not constructed of the same compounds used in standard Reaper technology. Beyond that, nothing of relevance. Bryson's assistant, Hadley. Do Hadley. we have an update on his status? He is in a vegetative state. The doctors believe it is permanent. But the miners recovered when the artifact Newton was Spermament. Hadley lost consciousness when he attempted Remember. to answer our questions about Leviathan. It may have been a deliberate attempt to silence him permanently. Edie, what project was Garneau working on when he found the artifact? Basilisk. Got anything on Basilisk? Several ships, a mythical creature, and a rare mid-tier enemy type in the Galaxy of Fantasy video game. It possesses a gaze attack capable of triggering synced animation kills. Player forums describe it as overpowered. I meant the project, Edie. Oh, Nasza puszeczka ma poczucie humoru. There's got to be something here on this artifact. Całkiem niezły tył. What about the server? Bryson's assistant wiped the office server and destroyed all backups, likely before killing Bryson. However, Ah, records show new messages on Bryson's Na górze. personal comm terminal upstairs. Could be worth a look. A message from Dr. Bryson's daughter, Anne. According to my records, she worked with her father. Ready? I'm at the dig site in the Pylos Nebula. Project Scarab paid off. I've got another artifact like the one Garneau found. I think it could be affecting people's behavior. You Ważnie? need to shield the one in your office. I tried to warn Garneau, but I can't get through. We've got Reaper scouts coming in toward the main site. I'm heading to the secondary base to grab what research I can. Anne Bryson was attempting to contact Garneau on the asteroid colony. She seems to know something about the She artifact. sounded worried. If Reaper forces were approaching, her concern was warranted. Let's hope we get to her before they do. She said she was in the Pylos Nebula, working for Project Scarab. That cluster contains several systems. I'll call up the nebula on the galaxy map. We may also search the lab for clues to narrow down her location. Narrow down her location. The Reapers. Let's hope we find Anne before they do. A kibelek nadal mnie frapuje. Oh, oh. Ojej. Ojej. Oh no. Does anything in Anne Bryson's work history suggest where she might be? Nothing relevant. Any idea if Project Scarab involved Element Zero? Unlikely. We may learn more from the Project Requisitions Locker. Any correlation between Project Scarab and these unexplained creature sightings? No, Not możliwe. beyond Leviathan itself. Basilisk. Anne Bryson flew out on a ship called the Icarus. Can you track its movements? No. The Reapers have disrupted civilian comm buoys. But we might learn more if we find the ship's specifications. What about criminal activity in the Pylos Nebula? Because the area is part of the Attica Traverse, criminal reports are unreliable at best. What we've got here? Access card. Any idea what it opens? The Requisitions Locker. According to records, it was last used by Anne Bryson to obtain equipment for Project Scarab.
Ale czy nam daje coś wymiernego? Dobra. Pierdu. Czas nas goni. Tak! I poszli. Lecimy. No time to waste. Nie można tak. Spośród z dyplomatami nie. Ratuj uczniów nie. Przyklenuję Zapilosa nie. Wiem. A, tak. Siu. Skanujemy. Signal confirmed. Już nie wierzę. Już nie wierzy. Skanuj. Tym. There is no sign of Anne Bryson in this system. Tak? Nie bywała. Pęce. Pęce w tym układzie. Się majtnąłeś, żech się. Strzelamy w... I found something. Nie, to ja znalazłem, nie ty. Czemu se przywłaszczasz moje odkrycia? Mała planeta. There is no sign of Anne Bryson. Wielka piłka do golfa nie okazała się dla nas szczęśliwa. Może Sineusz? Podkurwiamy żniwiarzy. Dobra. The last option. Zaherin. Signal confirmed. A. Mamy cię. Dum. We have located Anne Bryson's dig site. Do roboty. About fucking time. Może tak. Liara. Półautomatyczny, ale lepszy. Tego też jesteś mój. Hie. Wszystko jest najlepsze dla mnie, a dla was gówno. Nie, dobra. Żebyście nie byli wielce poszkodowani. Na 2 fronty musi lecieć. Gareth. Nie będziecie sami się pomodyfikować, no. Prawda? Szepard, co mamy do rozdania? Mamy do rozdania 4 punkciki, może poczekamy troszeczkę i sobie kupimy na przykład amunicję zapalającą. Albo nie, fala uderzeniowa, niekoniecznie szarża biotyczna, czy ja wiem.
A, może być. Że to słuszna decyzja. Nic dla ciebie, wszystko dla nas. Przydatna sprawa. Koledzy, koleżanki! Do boju. So we got reports of an attack on an excavation site. Really? Yes. The attack means the Reapers are one Yes. step ahead of us. We need to pick up the pace. And since Bryson's daughter is our only lead, our objective is clear. Na szczęście. Cortez? Nothing Kurys. so far, Commander. If she's down there, she hasn't responded to our hails. Getting some strange signals, though. Give me a minute. The Alright. artifact she uncovered may have caused additional problems. Who knows what we'll find? Agreed. Take us in closer. Copy that. We have hostiles! Take us in. Commander, on the landing platform! O! That's Jest her. i nasza pani. Okay, let's get... Uuu! Tracking multiple bogies! Get us over Ptaszki. there. Negative, it's too hot. Heading to lower platform. Hang on. There, go! Jump! Jump. Let's go to work. This isn't a dig site. It's a war zone. Move. Really? Somewhere above us. Faktycznie. Hello? Is anyone there? I'm Grubo coming jest. down. To dobrze. No, stay where you are. This is Teraz Commander ciekawe. of the Alliance, baby. It's too dangerous. Ojej. We'll come to you. Ojej. Yes, okay. You should take the elevator up on the far side. Copy that. We're on our way. Podły creature. Nie uciekaj. Skakaj! Shepard to prawie asasyn, prawie asasyn, prawie. Through here. Gdzie to? Tu, dobra. Dobra. Jumpa. Commander, they're swarming everywhere up here. Can you find a Poważnie? place to hide? I'll try. Get there. Stay put. Ojej. Co się stało? O. Grenade. Chciałem mu przywalić tak ładnie, to mi oczywiście zabrakło. O! Nigdy nie mam pod ręką tego, co bym chciał mieć pod ręką. Watch out. Well, we're not getting up that way. Look for another path. No shit, Sherlock. Yep. Siema. I just punched him a little bit. Dobra. Jumpuj. Looks like a Jumpuj, bridge over Shepard. there. Jumpuj, skakuj. Skakuj, siupaj. Controls are broken. Someone try to fix it. Right away. Naprawiej. Some wires are shorted. Shouldn't take much to fix it. Give me a second. Masz dosłownie chwilę. Bę. Bę. Raising the bridge now. O. Come on. Nienawidzę tego przeciwnika. Szczerze i oddanie. Nie ma! Move. That elevator can't be Okej. far. Dawaj Shepard. Nie opieprzaj się, lecimy.
Łup. A, lada. No, Shepard. Shepard? Co ty robisz, chłopie? Shepard, no! On it. Co za żarty ze mnie? Po ty umiesz ładnie wejść, no. Shepard, żeż... Yes, Shepard. On ładnie umie, a ja? Dobra, było małe cięcie, to bydle Shepard nie chciał mi zejść po drabinie. Ale już jesteśmy back in the game. Someone over here now. A. Od prąd. Nie szablonowo. Ann, the elevator's blocked. Is there another way up? I'll override the pod door near you. There's an access point above, Commander, but you'll have to climb to it. Copy that. Uwielbiam się wspinać. Oj, oj. Bloody hell. Du. Brzydkie, brzydkie. Fu, jestem cały rany tym dziewostwem. Gościu, nie strasz mnie. Thank you. Very much. We're blocked. Find another way. Aha, może tędy? Sprytnie, co? Through here. Commander, they attacked my assistant Hopkins. We're being cornered. Stay hidden, Doctor. We're trying, but there's too many of them. Hurry! Gdzie za dużo? Dużo to ja tutaj mam. I nie narzekam. Wręcz przeciwnie. Fajna ta umiejętność, fajnie się gra szturmowcem. Ja nigdy przedtem, jak już mówiłem, w Mass Effectie szturmowcem nie grałem, tylko żołnierzem. Mi się zdawał taki najbardziej uniwersalny, ale... nie ma co się tego silić na taką wszechstronność. Chodź. To nie był najlepszy pomysł. Barely hanging on. Hopkins is wounded. Are you close? We're moving as fast as we can. Hang in there. Zombie latają, wow! Ale waje. Lubię zombie! Fajna strzelnica. Rośnięte gołębie, nienawidzę gołębi, na wszystko syrają, a z tego też ma strasznie duże. Oh god! Gdzieś ten dialog słyszałem. The Reaper's got him.
Don't move until we get there. Tytuły sobie nie przypomnę, bo ja raczej w tym gatunku filmu rzadko pamiętam tytuły. Regeneruj tarczę! Dobra. Nasza. Nie! Nienawidzę tego. Świetnie. Świetnie. Jak cię wyciągnę za tej osłony. No chodź, chodź bliżej. To nie. Robić go! A, mógł spaść, byłoby efektowniej. Ale czy efektywniej? Elevator's up ahead, la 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 la. Get to it! Loot. Przepraszam. Wspomniałem, że gramy bez mała w RPGa. 5000 kredytów na piechty nie zapyla, nie? Elevator. Elevator's online. We're coming up. Please hurry. I think Hopkins is dead. Whatever. Nawet go nie znałem. Oj, Hopkins, tak mi cię nie bardzo szkoda. I told him not to, but he wanted to help the others. Where did everyone go? Nie wiem. Sorry, they didn't make it. Doctor, I need you to come with me. Oh god. Yes, of course. Ohydny tego umie, nie? Ohydny. I was at another dig site when they attacked. I got back as quick as I could, but what's happening? Shepard. No, nothing really important. Kadr z mojego intra. Będzie pozew. Is that Leviathan? Yes. Yes, we think so. It's old, much older than my father thought. And there, as if the natives were under its power. Clearly a Reaper, but acting alone. Not like any Shepard ma spojrzenie trochę jak Clint Eastwood takie. Doctor, I understand you found something recently. The artifact. Yes, of course. Incredible. It's just ahead. Jak oni mogą tak funkcjonować w ogóle? May sound strange, but I'm certain it affects people. Their behavior. I've only had a short time to study it. Not strange at all. Did you find anything? Not much, but I did learn something about the energy it generates. Get down! What? What are they doing? They've activated it. I've never managed anything. Doctor? They've learned too well. The darkness must not be breached. Shepard! Take it out! Got it. Splash! Po zabawie. You okay? Cortez, we have Ann Bryson. Need a pickup. On my way, Commander. Emerald Copy. man. You see the shuttle, you run. Don't look back. Okay. Yes. Yes. Yeah, motherfucker. Off. We'll bring it down. Dalej się chętnie. Coś na miarę moich możliwości. Musimy nie strzelać beczki. Siedy z tym granatem. Ale kościa? Zawołaże umysłów. Okay, Cortez, get in here. Copy that, Commander. Ociu. Ale walnął!
Kaj jest prom. Jest. Copy that. Everybody, let's go! O, make a run for it! No. Ten motyw. A czy to nie stał tamten z tych Gwiezdnych Wojen, ten taki wielki nie... You okay? Zapomniałem jak się nazywał. Yeah, Commander. I think so. I blacked out. Leviathan took control of you. We cut the connection before you got hurt. Leviathan itself? That's incredible. That's The incredible! Reapers seem as interested in it as we are. Yeah, it certainly seems that way. We were hoping you could help us figure out why. But first... Doctor, I have some bad news. Anne, please. Suppose Leviathan's broken away from the other Reapers. Never went back to dark space. Like a rogue, or even a defector. I have to call my father. He'll want to know. Anne, you need to listen to me, okay? Your father... is dead. I'm sorry. Ale się zrobiła telenowela, ja pierniczę. He's... What? Dead? This is impossible. He can't be dead. Okej. We met with him, hoping to find out what he knew. Something happened. Something happened? You're not the first to lose control. Od kiedy to something Your father's something assistant. happened tłumaczy się na pewny Admitted it was incydent. fine, but next... To jest jakaś logika, której ja nie ogarniam moim prymitywnym ludzkim I couldn't umysłem. stop him. I can't believe this. We have to find out what's behind it all. You're the only one who can help us. Nieprawda? Karabin wystarczyłby. I- Ale jak już musimy angażować I want to kobietę, see his koniecznie ją. office. We'll arrange for transportation. Meet you there. O, okej. Dobra, kobieta zastraszona, jest cała, zdrowa, średnio atrakcyjna fizycznie. Na cechy duchowe nie ma czasu. No więc serdecznie dzięki wszystkim, którzy oglądają ten materiał. Dziękujemy Shepardowi. Dziękujemy pani Traina. Nice ass. Do widzenia!